Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syedara lôn nyang mubahgia, ban bandum, peue haba? Sehat geubri lé Allah. Nyoe sengaja Abusyik peuteubiet video saboh khusus jih karena na lôn deungoe video si Imran Pasé nyang ka dilibatkan lom fitnah ateueh lôn, nyang awai ka lheueh diteubar fitnah, nyang namun jinoe ka ditamah lom fitnah. Nyan, ha? Jadi, nyoe sengaja lôn klarifikasi saboh video keu si Imran Pasé, nyan keu aneuk dukon. Na neuturi si Imran Pasé nyang mata sarok? Na neuturi? Nyan, nyoe lôn klarifikasi saboh keu jih video. Ha, karena jih bermacam-macam tuduhan keu lôn ka lheueh diteubarkan, bahkan ka lheueh diteubar fitnah keu lôn meumacam-macam bagoe dan meumacam-macam isu nyang ka lheueh diteubarkan fitnah ateueh lôn. Namun hana peue-peue. Ya, makanya karena kebenaran nyan milik Allah. Ya, hana peue-peue, bah pih jinoe nyoe, nyoe ka itamah lom peusona fitnah lé binatang nyan. Ya, lé peureuté asée, asée lih, asée lih lubo Mualem, nyang ka ditamah lom fitnah lé binatang nyan. Ha, nyang awai dipeugah lôn pancuri kaméng. Ka? Dipeugah lôn pancuri udeueng, dipeugah lôn pancuri boh mamplam. Dan dipeugah lôn ka ditak lé geulanteue. Dipeugah lôn ka dipoh, dipeugah lôn tinggai lam kawasan Cina. Ya, kan? Jadi, bermacam-macam fitnah nyang ka diteubarkan lé si Imran mata sarok nyan. Namun, saboh bukti han ék dipeunyata. Saboh bukti han ék dipeubuktikan nibak geutanyoe. Jadi, nyoe sengaja lôn jaweueb video nyoe saboh. Jadi, nyoe ka ditamah lom fitnah, ka dipeugah lôn pancuri HP. Ha, kan? Namun hana peue-peue cit. Ya, hana peue-peue bah dipeugah ma-ma dih yah-yah dijeuet lé aneuk si Hasyim dukon nyan. Ya, hana peue-peue. Karena jih berdasarkan aneuk deuk. Ya, aneuk deuk jih. Ya, aneuk deuk dan aneuk dukon. Di saat maté yah si Imran, payah teutah bubông. Ya, karena meunyoe di Nisam nyan dithée dukon. Dukon dithée di Nisam nyan, judi dithée. Ureueng-ureueng paleng kolot. Dan ureueng paleng kolot meunyoe di Aceh nyan na kheueh di gampông Nisam nyan. Nyan di gampông si Imran Pasé. Ha, jadi, ureueng kolot lagée nyan, ureueng idiot meunan, ha, deungon dimita keusalahan ureueng laén, ditijeuet teubar fitnah ateueh gob. Ha, karena ureueng bangai, ureueng idiot. Ha, hana jenius si Imran Pasé nyan, ureueng bangai. Ureueng paleng bangai lam kawan, teuma dijak peusok-sok droe jurnalis Bangsa Aceh sibagoe panitia. Padahai pu, awak piep sabe ya. Awak piep sabe pane jeuet tapakék dalam peujuangan, pancuri kaméng pane jeuet tapakék dalam peujuangan. Hana pat geupakék. Peue lom lagée-lagée jih aneuk dukon. Aneuk dukon, aneuk Iblih. Ya, aneuk dukon nyan aneuk Iblih. Karena si Imran Pasé nyan kon berdasarkan jih darah asli Aceh kon. Nyan jih jeuet tahe laju, meunyoe bahasa gasa lôn kheun, jih si Imran Pasé nyan na kheueh aneuk meujampu deungon hadas gayo. Ya, maka asée ék nyan dipeutheun Mualem. Ya, bahkan watée dipeugét video live di jih, babah meucéb-céb, mata meunan-meunan, muka meunan-meunan laju. Ya, dipeugah lôn rhot ateueh hayôn. Lôn nyang rhot ateueh hayôn, tapi mata jih nyang meusarok. Ya, nyang mata disarok akibat dipoh thon 2000. Nyang thon 2000 jih dipoh lé masyarakat Aceh watée dicue kaméng cupo Juwaini. Nyang aneuk dukon nyan. Nyan aneuk dukon nyan dipoh, maka mata disarok. Ditamong GAM hana geuteurimong lé Teungku Abdullah Syafi'i awai. Ya, hana diteurimong. Man dipeugah barang kapeue jih jak peusok-sok droe peujuang, jak peusok-sok droe di GAM. Pane GAM pancuri tujoh? Eh, pane GAM? Awak piep sabe ya, awak piep sabe neutoh meumacam-macam teubaran fitnah diteujeuet peugah keu gob. Ha, nyoe ka dipeugah lôn pancuri HP. Hai Meuran mata sarok. Meuran mata sarok. Umu ku ka siteungoh leubeh lam kubu. Ya, umu Abusyik ka siteungoh ka lam kubu, lam uruek jeuet tahe laju. Tapi gohlom pernah nyoe be. Nyoe be ku seulama udeb gohlom pernah terlibat lôn ceumeucue ata gob. Gohlom pernah. Beh? Jadi bék sembarangan untuk kajak teubar fitnah, untuk bak kabila hak droe keuh hai binatang, nyang namun kon hak droe keuh kabila. Nyan kabila perjuangan pengkhianat nyang na dalam partai PA. Kah kon asèe deuk. Aneuk deuk kah. Aneuk deuk di Nisam nyan peureuté asèe-asèe deuk dum. Ramé. Ha, cukup susah keuhidupan ureueng di Nisam nyan. Bèk tapeugah keudè kupi, keudè kios. Hawa teuh keurukok payah tatreun keudeh u Keurukoh. Kareuna ureueng kolot di sinan dum. Nyang dukon ramé di sinan, peunjudi ramé di sinan, peumabôk ramé di sinan di Nisam nyan. Kon hana tateupat. Adak dipeugah keu peukara prang di Cot Trieng, hana prang di Cot Trieng. Ya, nyang diak bangga-banggakan prang di Cot Trieng, di Cot Trieng hana peureunah prang. Cuma di Cot Trieng nyan ureueng geujak meulindong keunan. Ya, taturi ureueng kon hana taturi ureueng. Ya, cuma hana cara laén untuk bak dibila kanot bu ma dih bèk beukah lé aneuk dukon nyan, maka diteubar fitnah ateueh Abu Syik. Ya. Han jeuet meusumpah ilôn meunyoe jih nyang jitudoh lôn, lôn kujeuet mat kitab suci Al-Qur'an, kujeuet tueng ie seumbahyang, kujeuet suci tuboh nyoe, kujeuet mat kitab suci Al-Qur'an. Tapi binatang nyan dijeuet mat kitab suci Al-Qur'an peue nyang ka lheueh jitudoh lôn, jinoe ka jitamah lom fitnah ateueh lôn. Hai peugah lôn pancuri HP. Nyan aneuk bajeueng nyan hana péng nyan. Gaji sibuleuen 2 juta teungoh. Keu peukara YouTube lôn jih urusan. Keu peukara YouTube lôn jak peugah sibuleuen 2 juta, lôn hana peureulèe péng nyan 2 juta. Kon teukaboe ku kon dusta deungon Allah Subhanahu wa Taala, péng 2 juta nyan siteungoh uroe lôn keureuja. Kon siuroe, siteungoh. 4 jeuem. Nah, jadi bèk dijak peugah haba bangai lé si binatang nyan dipeugah lôn kupi gob bloe. Kapeugah bak ma keuh hai Imran, meunyoe mantong ma keuh udép, ha, kapeugah bak ma keuh saboh keucamatan lôn bayeue kupi. Ha, saboh keucamatan. Hana dusta ku peumakaian Abu Syik sinoe Leumboi Sa. Bèk kapike kah soe Abu Syik. Ha, kapeugah Abu Syik meupéng kupi, hana, kon kapeugah hana péng rukok. Kon kapeugah hana péng rukok. Lôn ureueng bloe kupi keu gob, ureueng tulông gob. Tapi lôn kon Haji Uma. Kon Haji Uma. Kon na bi péng, na bi boh manok saboh lipéng, bi breueh limong aré, jok péng 300 ribèe, upload teuk bak YouTube, seolah-olah dibantu bansa Aceh. Kon. Nyan politik taktik haji drama ban bandum. Ya, nyang politik Iblih ka abéh dirangkul lé peureuté-peureuté haram jadah. Ha? Lé peureuté haram jadah nyang seumah burông tujoh nyang keu awaknyan. Ha? Hana suah lôn buka rahasia Haji Uma. Lôn teupeue. Peurbuatan Haji Uma nyan lôn teupeue. Bahkan dalam Facebook, dalam video umpang breueh nyan na pernah dikritik keu ureueng suaka politik lé jih, lé Haji Uma. Cuma hana peureulèe lôn bahaskan, nyang peureulèe lôn jaweueb video nyoe na kheueh keu si Imran Mata Sarok nyang até budok, akai di Meuyahudi. Ya. Jadi nyoe keunyoe nyang peureulèe lôn peusampoe keu aneuk bajeueng nyan, keu si Imran Mata Sarok, keu asèe deuk. Ya, nyoe keunyoe nyang peureulèe lôn peusampoe syedara meutuwah. Jadi neutulông cok video nyoe siat, neutulông upload bak YouTube. Lheueh nyan neukirém keu si Imran Pasé Mata Sarok haram jadah nyan. Bah, ilôn hana peureulèe péng bak YouTube. Hana peureulèe. Hana peureulèe dan YouTube nyan kon tujuan lôn untuk jak mita péng. Hana peureulèe. Alhamdulillah leubeh raseuki geubri lé Allah di sinoe. Nyang penting tatem useuha, leubeh raseuki geubri lé Allah. Ya, kon beumakna lôn jak peugöt YouTube untuk lôn jak lawan peunguasa zalim, untuk lôn jak mita péng, hana peureulèe. Meunyoe peureulèe YouTube keuhai Imran Pasé, kalakèe bak lôn beuhareuem lillahi ta'ala, lôn bi YouTube lôn keu kah. Ya, kareuna lôn kon tujuan untuk lôn jak mita péng bak YouTube. Nyang peureulèe lôn lawan ureueng zalim untuk lôn buka pikeran bansa Aceh nyang ka disakiti, nyang ka dipeulikot peujuangan peunjajah lé peunjajah. Ha? Peunjajah jinoe kon peunjajah Jawa lé. Peunjajah jinoe na kheueh peureuté asèe-asèe PA. Nyang awaknyan peunjajah jinoe. Bèk neupike soe syedara meutuwah. Nyoe keunyoe nyang peureulèe lôn peusampoe. Teurimong geunaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.